Akhirnya kamu bisa bikin donat kentang yang gak bantet dan rasa kentangnya masih kerasa. Ini resep yang aku pakai. Kebetulan kami itu memang suka banget sama donat kentang yang aroma donatnya masih kerasa kentangnya gitu. Ya, dan ini ceritanya yang buat donat abinya anak-anak dan anak-anak. Jadi ya ini donat keroyokan. Tapi tenang, tangannya ini sudah bersih semua, sudah cuci tangan pakai sabun sebelumnya. Detail urutan cara memasaknya aku sisipkan di caption ya, biar tidak bingung. Dan nuangin susu dinginnya ini nggak langsung sekaligus ya, tapi memang bertahap biar nanti tepungnya nggak menggeridil. Ini kami pakai 4 kali resep 1 kilo tepung, jadi ya nggak terlalu kalis, tapi cukup lah ya buat disebut dengan donat karena ternyata berat banget dan nggak tahu kayaknya kurang apanya ini ya. Setelah kulihat beberapa resep donat, memang syaratnya itu harus kalis dan menurut kami ini sudah cukup kalis. Jadi ini kami rounding lalu didiamkan 25 menit. Kalau sudah ini dikempesin dulu karena sudah proofing. Dan anakku umur 3 tahun seneng banget ini ngempesin proofingnya. Setelah itu kita lubangi tengahnya, ini aku pakai ujung sepuit. Kalau sudah dikempesin dan dilubangin gini, didiamkan lagi kurang lebih sekitar 20 menit dan langsung bisa digoreng. Beneran deh, donatnya ini tuh menul-menul banget. Meskipun tadi kayaknya kami buat adonannya kurang kalis banget ya. Dimakan original kayak gini tuh kerasa donat kampung yang kerasa kentangnya gitu. Setelah 3 hari aku take video ini lagi dan ternyata masih empuk banget dan ini masih lembut juga. Kalau ini versi anak-anak, mereka suka banget kalau dikasih sama gula halus. Dan ini bakal jadi donat favorit kami.